kabisa intambuko itozo mwiza abasirikare ba Yesu mu nteguro n'umwamba udasanzwe bariko barabitunganya umunezero mwinshi cyane barabitojwe neza rwose cyane aje kubasaba uburenganzira gutanguza integuro zabo neza cyane. Ibyo byose y'amasegonde ariko ariruka cyane umunezero ari mwinshi, abantu banyotewe ibintu bitegereje imbere bishize bugenda neza cyane. Ndabona baruka rwacu abayobozi bakuru bariko batera intambwe kuri defile nziza cyane rwose. Ibyo byose bagiye noneho duza amabendera yerekana cyane rwose umunezero udasanzwe hano, abantu banezerewe ibirori biriko bibera hano ushobora kubitahura neza rwose udasanzwe. N'abayobozi bakuru koko babitojwe bambutse abantu babambutse cyane rwose, basabwe gukoresha amasegonde make rwose kugira ngo integuro zidasanzwe ziri imbere zacu zirushirizeho kugenda neza cyane. Ego birahimbaye, umunezero ntangere, tugomba kunezererwa mu mwami cyane rwose. abona umurishi abandi bashevugiye. Ego noneho turabasaba guhaguruka. Attention à toute l'église. Attention, gardez-vous. Attention à toute l'église de Congo. Attention. Allez. À mes commandements et à tous les idées confondues de JA. Gardez-vous. JA toujours. JA toujours. Courageuse. Au service de Dieu et du pays. Il est temps, JA, maintenant même. Mes fils, on est.
basore muze tugaragaze uzibendera rya Yesu Kristo n'iringanize kuko ari imbere ko tuje mu rugamba n'ikizigenza wacu tugende twisunge Yesu tugende tudatinya. Urengero Burundi aho turamuka tunezerewe no kwakira bubaho bacu abarongozi ba Mission Nyabuganda bagiye Burundi mbere n'abarongozi badasanzwe twarabonye ikiganza cawe abarongozi baraburagizwa twarabonye ikiganza cawe abandi bajanwa mu mabohero twarabonye ikiganza cawe mu bizera barakomeretswa twarabonye ikiganza cawe amisiyoni hakabwa ibitero twarabonye ikiganza cawe abarongozi baraburagizwa twarabonye ikiganza cawe abandi bajanwa mu mabohero twarabonye ikiganza cawe mu bizera barakomeretswa twarabonye ikiganza cawe amisiyoni hakabwa ibitero twarabonye ikiganza cawe. Radio Agakiza kw'isoko y'ukuri. Ibururutonde twarabonye ikiganza cawe adara yacu ibutswe ibikorwa twarabonye ikiganza cawe niyo yacu ibuzwa amahoro twarabonye ikiganza cawe diviziyo yacu yo mu buseruko bwo hagati ya Afrika bitera ikibazo diviziyo yacu yo mu buseruko bwo hagati ya Afrika bitera ikibazo twarabonye ikiganza cawe adara yacu ibutswe ibikorwa twarabonye ikiganza cawe niyo yacu ibuzwa amahoro twarabonye ikiganza cawe diviziyo yacu yo mu buseruko bwo hagati ya Afrika bitera ikibazo diviziyo yacu yo mu buseruko bwo hagati ya Afrika bitera ikibazo twarabonye ikiganza cawe Generale conference naira tumutwe Generale conference naira tumutwe
generale conference naira tumutwe generale conference naira tumutwe none mana warakoze wakoresheje abantu bawe abantu wiremeye bemera gukoreshwa nawe ishengero riraboka none mana warakoze wakoresheje abantu bawe abantu wiremeye bemera gukoreshwa nawe ishengero riraboka none mana warakoze wakoresheje abantu bawe abantu wiremeye bemera gukoreshwa nawe ishengero riraboka none mana warakoze wakoresheje abantu bawe abantu wiremeye bemera gukoreshwa nawe ishengero riraboka nushimwe nushimwe nushigwe hejuru ibihe byose nushimwe nushimwe nushigwe hejuru ibihe byose kuri uno munsi turi kumwe n'abashitsi b'iteka batandukanye kuri uyu munsi w'isabato nyakubahwa Lieutenant General Sirasi Ntigurirwa mwese muri ngaha Yesu ashimwe cyane Imana yacu isumba vyose ihabwa icubahiro ibihe bidashira Imana rero ibandanye guhezagira abarongozi birishengero ihezagire na mwebwe bakristo mwese murakoze ndanezerewe cyane kubona ibirori nk'ibi bibera muri ntande dacu bitoke aho isinzi rya bene gihugu bemera Imana bakoraniye hano reka kubunezero mfise twese dukengurukire Imana mushobora byose twikomera amashimwe cyane murahawe ikaze muri kano karere k'intara c'ibitoke Imana ibahezagira amena uyu munsi n'umunsi udasanzwe nico gituma twaronse n'abashitsi badasanzwe muri abo bashitsi rero turi kumwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'iyo division niwe ngiye kubereka tumwakire kandi nyuma yo kumwakira nawe acaronka akaryo keza ko kutwereka uwundi mushitsi bagendanye uwo mushitsi asanzwe ari umunyamabanga nshingwabikorwa wa division yacu ni mwene data Pastor Dr Musa Mitekaro ari hano ari kumwe natwe Pastor urahawe ikaze kugira ngo utwakirire umushitsi adasanzwe noneho unatubwira uwari we murakoze Haleluya Yesu ashimwe Yesu ashimwe Amen ndabaramukije mwese kandi ndabaramukije mwese turashimira Imana tunamshukuru Mungu kuba turi hano namwe kwa kuwa tuko hapa pamoja nanyi Imana yacu ishimwe cyane Mungu wetu asifiwe sana Imana yacu ibahezagire Mungu wetu awabariki Haleluya wakati huu mzuri muri kano kanya keza tumefurahi sana kuwa pamoja nanyi twanezerewe cyane kandi cyane kuba turi kumwe namwe mioyo yetu imitima yacu imejawa na furaha yuzuye akanyamuneza kandi turanezewe cyane tena tunayo furaha Pr Ruguri aranezewe cyane Pr Ruguri ana furaha He was telling me yari karambwira that he has never seen such a great reception
yuko atari bwigere abona urugero nkuru rwo kwakira abantu. You have given him a great gift. Mu by'ukuri mwamuhaye agashimwe gahambaye mu buryo bwo kumwakira. His heart is so rejoicing. Umutima wiwe wuzuye akanyamuneza. Hallelujah. Nafasi yangu none rero kubwanje ni kumtambulisha mgeni wetu rasmi. No kugira ngo nshobore kubereka umushitsi wacu witeka adasanzwe. Mgeni wetu rasmi kutoka division yetu ya East Central Africa Division. Umushitsi yaje akaba ari umurongozi wa division ya Afrika yo hagati n'ubuseruko. President wetu Dr. Blasious Ruguri. Ni prezida wacu mwishengero Dr. Blasious Ruguri. Ni kiongozi wetu wa kiroho. Ni umurongozi wacu w'ivy'imhemu. He is a spiritual leader of ECD. Ni umuyobozi w'ivy'imhemu mu karere ka Afrika yo hagati n'ubuseruko. He is not just a leader, si umuyobozi gusa, but a spiritual leader. Ariko n'umuyobozi w'ivy'imhemu. ECD mu karere ka Afrika yo hagati n'ubuseruko includes 11 countries. Kandi aka karere kagizwe n'ibihugu 11. Starting with the Burundi itself. Duhereye ku Burundi aho turi uyu munsi. And we thank God for his leadership. Kandi turashimira Imana ku buryo ayobora. Dr. Ruguri. Dr. Ruguri. Kwa sababu una furaha. Kubera yuko unezerewe. Na watu wa Mungu wako tayari kusikia neno la Mungu. Kandi abantu b'Imana bakaba biteguye kumviriza ijambo ry'Imana. Mungu akutumie kuwatia faraja. Imana igukoreshe mu kubaha ivyizigiro. Mungu akutumie kufungua neno lake. Kandi Imana igukoreshe ubwo ugiye gusanzurura ijambo ryayo. Wangapi mnamkaribisha nione mikono yenu? Ni bangahe bamuhikaze ndifuza kubona ibiganza byanyu. Karibu Dr. Pastor Ruguri. Karibu kaze Dr. Pastor Ruguri. Uweze kuongea na watu wa Mungu. Kugira ngo ushobore kuvugana n'abantu b'Imana. Asante sana Daktari Mitekaro. Rakoze cyane Dr. Mitekaro kwa maneno ya kuleta furaha na tafrija. Ubw'amajambo azana umunezero eka mbere no kugubwa neza. Moyo wangu kweli una furaha kubwa. Mutima wanje mu by'ukuri uri n'akanyamuneza katagira uko kangana kuweza kufika katika province hii ya nguvu sana ya Cibitoke. Kuba nashoboye gushika muri iyi ntara komeye cyane ya Cibitoke. Mimi siwezi nikawa na lugha ya kutosha ya kushukuru watu wa Mungu, waumini wa kanisa la Wasabato hapa North West Buganda, pamoja na waumini wa madhehebu mengine wote ambao wamefika, tuweze kuwa na furaha na kushangilia Mungu pamoja. Jewe nta majambo noronka nokoresha yo gukengurukira abagize iyi misiyoni y'uburaruko bushira uburengero ifise icicaro hano Buganda, eka mbere n'abandi bizera b'amashengero baje kwifatanya natwe muri ibi birori by'umunezero. Mkutano wa namna hii si mkutano wa kujali ndini yako ni ndini gani. Ibikorane bene ibi si bikorane byaho dushira katuzo kwidini woba uturukamwo. Tumekuja kumwabudu Mungu na kumshukuru tukiwa pamoja. Twaje gusenga Imana no kuyikengurukira twese turi hamwe. Na ninaomba kila mtu ajisikie mbele ya Mungu wake na mbele na katikati ya ndugu zake. Kandi ndasaba ngo umuntu wese ari hano yiyumve kwa hawi kazi mbere y'Imana yiwe, eka mbere asabane na bene se n'abashiki bacu twicaranye. Watu wa Cibitoke,
bano bo mu Cibitoke. Mimi kwanza nataka kuanza na kuwashukuru sana. Jewe munkundire ntangure ndabakengurukira cyane. Kuwashukuru sana. Ndabakengurukiye cyane. Muliinua moyo wangu sana wakati ule washinda ile mulishundia. Kuko mwongeye guterura umutima wanje murawuremesha ingene mwashoboye guhagarara muri cya gihe cy'ivyago. Crisis iliyokuwa ya kuleta aibu, amatati yaramaramaje ateye isoni, sio tu kwa kanisa la Waadventista lakini hata katika taifa la Burundi. Atari kwishengero gusa ry'Abadventiste b'umunsi w'indwi ariko no ku gihugu cy'u Burundi. Na mpaka aibu kwa division yetu yote ya Afrika ya Mashariki na Kati. Eka mbere izo soni zarashitse no kuri division yacu ya Afrika yo hagati no buseruko. Kwa sababu sisi wote ni kitu kimoja. Kubera yuko twese turi kintu kimwe. Mimi nataka munipe nafasi niseme asante sana kwa ushirikiano tuliopokea wa serikali ya sasa ya Burundi ambayo tulifanya nayo kazi pamoja kumalizia kabisa ile shinda shetani alituletea bure tu hapa katika Burundi, kanisani na hata uko nje. None rero nagomba mumfashe munyemerere mvuge nti mwarakoze leta y'u Burundi, mwebwe ingene twakoranye kugira ngo ikibazo satani yari yaduteye gishobore kurangira. Nikiendelea na ziara yangu hii, ubwo mbandanya n'urugendo rwanje, ninashangaa kuna watu wanaendelea kunitumia maujumbe. Ndatangara kubona hakira abantu babandanya bandungikira ubutumwa. Wengine wananiambia ni mapasteri, bamwe barambwira ngo n'abapastori. Wananiambia Pr Ruguri, usiondoke Burundi kabla hujaleta upatanisho katikati ya makundi. Wanataja manjina, kundi la fulani, wanaendelea kusoshana, wanaendelea kupigana. Bakanyandikira bambwira yuko Pr Ruguri ntuze uhindukire nguve hano mu gihugu cy'u Burundi nywanishije imigwi y'abakanaka na kanaka ngo kuko bakibandanya kurwana. Na mmoja akaniambia mimi ni pastor fulani. Maze mbere umwe yarongeye ko ati jewe ndi pastor kanaka. Nikaenda kwa Pastor Enoka. Maze nchandayegera Pastor Enoka. Nikamwambia pastor, huyu ni pastor wa wapi? Anasimamia mtaa gani? Maze mbaza Pastor Enoke ati pastor uyu yoba ari umupasoro wahe? Mbega hagarariye intari yi? Anaandika tu mambo ya kudharau, yandika amajambo y'agasuzuguro, mambo ya kutisha, amajambo y'iterabwoba. Pastor Enoka ananiambia pastor huyu, maze Pastor Enoka arambwira ati pastor huyu sio pastor wa kanisa la Waadventista. Uyu si umupasoro w'ishengero ry'Abadventiste munsi w'indwi. Huyu ni wa kanisa la mzee Josefu Ndikubwayo. Ariko nguyu ni umupasoro w'ishengero ry'umutama Yosefu Ndikubwayo. Angerundi kwa pastor Ndikubwayo kama ni pastor mpaka leo, sisi tulimuondoa upasta. Uyu rero yarakwiye kugenda kurondera Ndikubwayo nimba ari umupasoro, twebwe twaramusezereye. Angerundi kwake amuulize njina la kanisa lao. Yarabwirizwa rero kusubirayo akamuraba kugira ngo amubaze ishengero ryiwe ryariryo. Wale ni wale mapasteri wa ujanja. Abo n'abapasoro b'abateka mutwe walioajiriwa kwa mpango nje ya utaratibu wa kanisa, basizweho bahatisunzwe amategeko ngenderwako y'ishengero. Waliajiriwa na Joseph wao. Muyandi majambo bahawe igikorwa na Yosefu. Nataka niwaambieni washiriki wetu. Nagira rero ndababwire bizera ba. Si kwa ubaya wowote. Kandi aha mvombi nimwe rimwo. Ili kanisa na hata makanisa mengine duniani yote. Ali kirishengero cyo kimwe na yandi mashengero kwisi yose. Hakuna mtu anasukumiwa kuingia kwenye kanisa lolote. Nta muntu numwe afatwa ku nguvu kugira ngo yinjire mu idini kanaka. Mtu anajiunga na kanisa apendalo. Umuntu yifatanya n'ishengero agomba. Ukisikia limekuchoka, kandi iyo maze kumvira ishengero ryakurambi, unatoka unaenda kule unapenda. Ucuhaguruka ukerekezaho wumva ukunda.
Josefu alipoonyesha sura tofauti na ile tulijua. Aho Yosefu yerekanye ishusho itandukanye niyo twari tuzi. Alipoanza mazungumzo ambayo hayajulikani kwenye kanisa la Waadventista. Maze agatangura kuvuga amajambo atazwi mu ishengero ry'Abadventiste. Na akaanza matendo ambayo kanisa la Waadventista alijaona. Maze agatangura gukora ibikorwa mu ishengero ry'Abadventiste tutarigera tukubita amaso. Sisi kama kanisa Nairobi, kanisa hapa Bujumbura, viongozi na mpaka kule General Conference. Twebwe nk'ishengero hariya i Nairobi, ishengero hani Burundi, eka ishengero kwisi yose. Baraza kuu ya mataifa hayo 11 mmesikia. Inama rero nkuru y'ivyo bihugu 11 mwamaze kumva. Na kuwepo kwa viongozi wa ngazi juu kutoka ofisi yetu ya kanisa kule Washington DC. Bakoranye rero n'abayobozi bakuru bavaria ku cicaro c'ishengero i Washington DC. Sisi sote kwa kauli moja, twese hamwe kandi mwijwi rimwe. Baada ya kusungumuza kwa kirefu, tumaze kubifatira umwanya tukabicija nino. Yale mambo mzee Yosefu alikuwa anafanya, ivyo umutama Yosefu yakoze, na ninyi mnajua sana kuliko sisi, kandi namwe murabizi cyane mbere kudusura. Maana wengi wenu wameteseka sana chini yake, kubera yuko benshi bo muri mwebwe bagize ivyago mu gihe ciwe, mpaka ikabindi serikali yenyewe isimame kusaidia kanisa, gushika aho leta y'u Burundi ubwayo yahagurutse kugira ngo ifashe ishengero. Alifanya kazi kama yeye ndiye serikali ya Burundi, yarakoze ibintu nkaho mengo we niwe leta y'u Burundi, na alifanya vitu kana kwamba na uwezo wote wa hapa duniani na mbinguni. Yarakora ibintu yibesha nkaho yoba afise ubushobozi bwo mwisi no mwijuru, kama vile Lucifer, Satani mwenyewe alifanya kule mbinguni, nkuko Rusuferi Satani ubwiwe yabikoze mwijuru. Baraza kuu ya division, maze komite nkuru canke inama nkuru ya division, ikiungwa mkono na General Conference General, ishigikiwe ifashwe mu mugongo na Conference General, ikaamua kumfuta kazi mzee Joseph, ifata ingingo yo kwirukana burundu Yosefu, na ikaondoa barua zake zote za utendaje kazi kama mchungaji, maze ikuraho ivyete byose byamuha uburenganzira bwo kugira icakoze nk'umwongere w'ishengero ry'Abadventiste mu Sasa hivi Yosefu ana kibali ya kubatiza mtu. Kubw'ivyo uyu munsi Yosefu nta burenganzira na bumwe afise bwo kubatiza umuntu n'umwe. Kama atabatiza, niyabatiza, wale wanabatizwa naye sio washiriki wa kanisa la Waadventista, abeme iyo batisimu yiwe sabizera bishengero ry'Abadventiste mu munsi watakuwa washiriki wa kanisa lingine ambalo jina lake sijajua bado, bazoba arabizera birindi dini izina ryayo tukirondera n'ubu. Nimesikia hata kwanza anaunganisha watu Arusha. Eka mbere twarumvise n'amakuru yuko yoba akora imihango yo gushingira ubugeni. Poleni sana vijana wangu wale mumeunganishwa Arusi na Joseph. Mpore cyane mwebwe basore namwe nkumi mwagiye gushingirwa na Yosefu. Ana kibali, nta burenganzira afise, ana ruhusa, nta ruhusha afise. Ayo anafanya kupitia ile Waswahili wanasema hiari yake mwenyewe. Ivyo abikora nkuko Abaswahili babivuga kugatwe kiwe. Musindanganywe, ntihagire rero ubateka ku mutwe ngo ababeshe. Ninyi ni watu wazima, mwebwe muri abantu bakuze, ninyi ni wasomi, kandi mwaraciye ku ntebe y'ishuri, ninyi muna masikio ya kusikia habari ya vile mambo inaenda, kandi mwebwe muri n'amatwi yo kumva mukamenya uko ibintu biriko biragenda. Alafu tena tukasikia anaajiri wachungaji. Eka mbere n'ikindi twarumvise ngo araha akazi aba bapastori. Sijui ni wangapi aliajiri, sinzi gitegere cy'abapastori yahaye akazi, na ninajua wengine wao wamekuja kusumbua kanisa pale kwa Union. Ndazi ko mbere bamwe muri abo baje kugora ishengero hariya kuri niyo, wanandai mishahara kwa kanisa, bakaza basaba ngo bakeneye imishahara mu ishengero. Utajiri waje na mtu mmoja alafu unaenda kuitisha mshahara kwa kanisa?
rero ikibazo umuntu akwiye kwibaza ni gute uhabwa akazi n'umuntu umwe maze hagera kusaba umushahara ugatonda imbere y'ishengero. Na watu walisikia vizuri tu ya kwamba alishaondolewa kazi. Kandi abantu bari bumvise neza yuko uyo muntu yakuwe mu bikorwa. Hakuna sheria ya nchi hata moja itasema mtu ambaye ameajiriwa kazi na mwingine aende akaitisha mshahara kwa mtu tofauti. Na tegeko na rimwe ry'igihugu rizohava rigira riti umuntu yahawe akazi n'uwundi muntu maze ngo aje gusaba umushahara kwishengero. Sisi kule division, twebwe hariya muri division, pamoja na union yetu hapa Burundi, hamwe na union yacu hani Burundi, pamoja na mafilidi yetu yote, hamwe na mamisioni yacu yose. Na jana nimekuwa na mkutano mkubwa na wachungaji wote hapa Burundi. Kandi ejo hahise twari dufitanye ikoraniro ridasanzwe n'abungere bose bo mu gihugu cy'u Burundi. Na tukakubaliana ya kwamba mambo ayo ya giza yamepita. Twaremeranije yuko ivyo bintu by'umwiza vyarenganye. Uchafu wote ulioletwa ndani ya kanisa na huyo mzee na wafuasi wake tuliufikisha mwisho tukiwa tunafanya kazi pamoja na serikali yetu tukufu ya Jamhuri ya watu wa Burundi. Kandi umwanda wose wazanywe n'uyo mutama ko twawushikanyaho wategerezwa gushika tubifashijwemwo na leta nziza yacu y'u Burundi. Huyu mzee kiongozi wetu Excellency Waziri Mkuu ndiye alitupa kikombe cha maji ya baridi wakati shetani alikuwa amechemsha maji kila mahali. Ukiingia unachomeka mguu, unachomeka vidole, unachomeka kila mahali. Uyu nyakubahwa umushikiranganje wa mbere wa leta y'u Burundi niwe wenyene yashoboye kuduha igikombe cy'amazi afuse mu gihe ahandi hose hari huzuye amazi ashushe, wikubitaha ugasha, wikubita hariya ugasha. Na watu wetu, washiriki wetu wote hapa Chibitoke, kweli pokeheni pongezi yangu kwa sababu nilisikia mlisimama imara na mkafunga milango na kumwambia andui akikanyaga hapa mambo yake imeisha. Kandi namwe bavuka ntara nimwakire gukenguruka kwanje kuko mwashoboye guhagarara mushikamye maze daimoni muyirukanira kure. Mimi napendanga watu kama wa Chibitoke. Ndakunda abantu bameze nk'abavuka ntara ngaha mu Chibitoke. Nataka washiriki wetu wote, mapastori wetu wote na watu wote wapenda amani. Ndakeneye yuko abizera bacu bose, abapastori bose n'abantu bose mukunda amahoro munionyeshe kwa mkono, mubinyereke biciye mu gukoresha ibiganza byanyu. Kama sasa hivi mnakunywa maji ya baridi, yuko uyu mwanya mushobora kunywa amazi afutse, kuonyesha hiyo shinda iliyokuweko imekwisha, kwerekana yuko ikibazo twari dufise cyarangiye. Nataka nione kwa mikono yenu watu wa Mungu, kubibona mudugije ibiganza byanyu, ili nimhakikishie Excellency Waziri Mkuu ya kwamba hiyo shinda imeisha, kugira ngo nshobore kubibwira nyakubahwa umushikiranganje wa mbere yuko ikibazo cyarangiye. Tawasomea fungu fupi tu hapa ili nisije kuwa nilisimama nikazungumza maneno yangu tu bila kufungua neno la Mungu. Ndaja kubasomera nigisomwa kigufi ngaha kugira ngo nimwibaze ngo nahagurukijwe no kuvuga amajambo yanje gusa, ariko nahagurukijwe n'ijambo ry'Imana. Wale wanaendelea kukaa na ofu, abo rero babandanya kuba mu bwoba, ni wale wamechelewa kujua yale mambo Mungu wetu ametutendea, na batigeze bamenya ivy'Imana yacu yadukoreye. Mambo yale yameisha na yamepita. Ivyo rero vyararenganye kandi vyaraheze. Hizo vita zimekwisha. Intambara zaraheze. Watu waishi huru katika Yesu. Abantu nibabeho mu mwidegemvyo muri Kristo. Watu wa Mungu, bantu b'Imana, vita viliisha. Intambara yaraheze. Vita vya Joseph viliisha. Intambara ya Yosefu yaraheze. Bwana asifiwe sana. Imana nihabwe icyubahiro. Yesu asimwe sana. Yesu ashimwe cyane. Imeisha ile vita. Iyo ntambara yaraheze. Tunakuja kuwatangazia muweze kumwabudu Mungu kwa uhuru wote. Turiko turabibamenyesha kugira ngo muhimbaze Imana mu mwidegemvyo wose. Makanisa yetu yote ni wazi. Amashengero yacu yose aruguruye.
Wengine wanaendelea kusema oh, Pr Ruguri tusaidie, tumefungiwa makanisa, hatuwezi kwenda kuabudu. Abandi babandanya baboroga bagira ngo Pr Ruguri dufashe kuko hari amashengero yugawe ngo ntidushobora kuronka akajya ko kujya gusenga. Tulifutwa kanisani, ngo twarirukanywe mu ishengero. Hakikisha umeturundisha kanisani kabla hujatoka. Nukuri bishoboka utugarure mu rusengero utarasubira inyuma. Wacha niwaambieni watu wa Mungu, reka ndababwire bantu b'Imana, kanisa la Mungu lina utaratibu wake. Ishengero ry'Imana rirafise indinganizo yaryo na sheria zake n'amategeko yaryo. Kama ulifanya mambo kinyume ya kanisa, nimba wakoze ibinyuranye n'ivy'ishengero ryemera, na kanisa likakutoa ushirikani, maze ishengero rikagukura mu gitigiri c'abizera, unataka kurundi, maze ukaba wifuza kugaruka, usingoje kuja kutafutwa na mtu. Nurindire rero urinda kuza kukurondera hata potefu ambaye habari yake imeandikwa kwa Biblia, kubera yuko n'umwana w'icangazi inkuru ziwe zanditswe muri Biblia alipokimbia igihe yahitamwo kuva kwa se, akatoka kwenye nyumba ya baba yake, akava mu nzu ya se, akiwa huko nje, igihe yagenda akagerera hanze hariya, Biblia inasema akili yake ikamrundia. Biblia iravuga ngo yisubiramwo, asubiza ubwenge kugihe, akiwa huko mwenyewe, ari hiyo wenyene, maana yeye mwenyewe ndiye alijipeleka kule, kubera yuko we ubwiwe niwe yari yitwaye. Alingojea nani aende kumtafuta? Mbega yarindiye nde ngo aze kumurondera? Hata baba yake mwenyewe hakuenda kumtafuta. Eka mbere na se wiwe ntiyagiye kumurondera. Ukienda kutafuta mtu ambaye alitoroka mwenyewe, iyo ugiye kurondera umuntu yikuye mu rugo bwiwe, atakufanya kitu huko utakumkuta. Ashobora kugukorera ikintu cyakumiza hiyo uzomusanga. Kama nataka kurundi, niyaba yifuza kugaruka, arundi mwenyewe vile yule mtoto wa Biblia alirundi. Nagaruke ubwiwe nkuko wa mwana wo w'icangazi yagarutse. Na akifika, kandi niyamara gushika, kanisa itamwambia kama unataka kurundi, ishengero rizomumenyesha riti niwe ugomba kugaruka, na tukurundisha kwa ushirika, kugira ngo tukugire umwizera, kandi maana sisi ndio tulikutoa, kubera yuko ari twebwe nyene twafashe ingingo yuko utakiri umwe muri twebwe, kwa sababu ulienda kinyume na kanuni zetu, kuko witwaye ibinyuranye n'amategeko ngenderwako yacu. Sasa fuata utaratibu huu. None rero nkuru rutonde ugomba gukurikiza, na watakupatia utaratibu, kandi bazoguha urutonde. Kanisa alifungiangi watu nje, ishengero ntabo ryugaranira hanze, lakini lazima mtu aonyeshe ya kwamba ametubu na amebadilika. Ariko ni ngombwa umuntu yerekane ko yihanye kandi yahindutse. Wachungaji wetu na waliniambia Pr Ruguri hakuna mtu tumefungia nje. Abungere bacu baratubwiye yuko Pr Ruguri twebwe nta muntu numwe dushobora guhereza hanze y'urusengero. Alafu mapasteri wale nao waliandikwa nje ya utaratibu. Eka n'abandi pasoro bashizwemwo hadakurikizwa amategeko. Niliambia Pastor Enoko na viongozi wa union pamoja na viongozi wote wa films, narabwiye Pasoro Enoki muyobozi wa union hamwe n'abayobozi ba za misioni zose, ya kwamba hao nao sio wahubiri wetu, sio mapasteri wetu, yuko abo nabo atarabacu, eka mbere sinabavuga butumwa bacu. Kwa hivyo kama wanataka kuajiriwa na kanisa waandike barua ya kuomba kazi. Kubw'ivyo ni baba bifuza guhabwa akazi n'ishengero nibandike amakete yo gusaba akazi, na kanisa likiona wanafaa, kandi ishengero nijabona ko bibabereye, na likiona liko na budget ya kuajiri, rikabona ko rifise uburyo bwo kugira ngo ribaha akazi, basi litajua vile litaamua, lizoheza rimenye ico rikwiye gukora. Kwa hivyo wale wanaonisumbua ya kwamba fanya hivi, pastor fanya hivi, Pr Ruguri fanya hivi, kubw'ivyo kubwabo babandanya kungora bagira bati Pr Ruguri kora ibi, wajue ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato nguvu zake ziko kwenye kamati za utendaji. Nibamenye yuko ishengero ry'Abadventiste b'umunsi w'indwi inkomezi zaryo mu buryo bwo gukora riboneka mu nama nshingwa bikorwa. Mimi siwezi kurundisha mtu ambaye sikutoa mahali pale. Jewe sinshobora kugarura ngo nsubireho umuntu atarije nakuye aho yarara. Wakati mbaya watu wanarundi nyuma wengi. Mu bihe bigoye benshi barasubira inyuma.
kama vile mliona hapa Burundi, nkuko mwana bibonye na hano i Burundi, watu wazuri tu tulioamini, abantu beza twari dufitiye ikize, wanaacha kanisa, wanaanza kufuata uasi na uongo. barahemukiye ishengero, bararitera umugongo, batangura gukurikira umugararizo n'ikinyoma. Shetani akitaka kukuwekea njiwe kwenye barabara yako ya maisha, awekangi njiwe kidogo, kandi yo satani agomba gutega ibuye mu nzira yawe, nashiraho akabuye gato ashiraho ibuye rinini cyane. Shetani aliwekea kanisa njiwe kubwa hapa Burundi. Satani rero yasituye ibuye mahanga ritega ishengero hani Burundi, likatuchanganya akili sisi wote, riradutesha umutwe twebwe twese. Asanteni sana kwaya ile ya wanaume iliimba hapa mbele. Mwakoze cyane mwebwe korare ndahaya mwaririmbye hano imbere. Adara yacu ibutwi bikogwa, twarabonye ikiganza cawe. Iyo yacu ibuzwa amahoro, twarabonye ikiganza cawe. Imiziyo yacu yo mu buseruko bwo hagati ya Afrika bitera ikibazo. Imiziyo yacu yo mu buseruko bwo hagati ya Afrika bitera ikibazo. Twarabonye ikiganza cawe. Walitupatia habari yote ya mambo yaliyotendeka. Mwaduhaye amakuru y'ukungene ibintu byagenze. Makanisa yakachanganyikiwa, amashengero yarataye umutwe, mafield yakachanganyikiwa, za misioni ziratumutwe, union ikachanganyikiwa, iniyo iratumutwe. Hata huyu kijana Enoka tulipomchagua kule division awe president, akatuliza nitapitia wapi? Eka mbere n'igihe twatoranya Enoke kugira ngo ayobore hariya muri division, yatubaza ngo mbega nzoshikirahe. Nikamwambia pastor, nikija nitakufundisha vile Yesu anafanya na yale mawe makubwa. Maze ndamubwira ni pastor, ninaza nzokwigisha ingene Yesu abigenza iyahuye n'imitego y'amabuye manini. Watu wa Mungu semeni Bwana asifiwe sana. Bano b'Imana nimuvuge muti Imana nihabwe icubahiro. Semeni amina. Nimuvuge muti amin. Hakuna njiwe linaweza kupita nguvu za Mungu. Nta buye rishobora kurengera ubushobozi bw'Imana. Mama ulio hapa, muvyeyi uri ngaha, mzee uliye hapa, nawe mutamu uri ngaha, sisi wote viongozi popote tulipo, twebwe twese abayobozi, umumwe wese mu cyubahiro ciwe. Ninajua wengine wenu umeshuhudia neema ya Mungu vile ilivyo watumikia wakati mlifikiri ya mwezi. Ndizera yuko bamwe muri mwebwe namwe mushobora gushinga intayi ingene ubuntu bw'Imana bwabashitseko mu gihe mwibaza yuko ibintu bitari bushoboka. Semeni amina kanisa. Nimuvuge amen shengero. Semeni amina. Nimuvuge amen. Wengi wetu tunaogopa mawe ambayo yalishatolewa. Benshi tugenda n'ubwoba bwo gutinya amabuye yamaze gukugwaho. Hamuna kitu cha kuogopa watu wa Mungu. Nta kintu cyo gutinya abantu b'Imana. Jiwe limetoka, ibuye ryakuweho, na usikae msituni kandi ntubandanye kwinyegeza mu gahinga ukiogopa vita ambayo iliishaisha. Utinyi intambara yamaze kurangira. Jiwe hamuna, nta buye rikiri ku muryango. Na mimi nataka niwaambie hivi, nagira ndababwira uku, usikae pale shetani amekuweka. Ntubandanye kugumaho satani yakuboheye. Haleluya, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Shengero ry'Imana, haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya shengero. Usilale pale mahali andui wako amekuweka. Ntubandanye kujama hu umwansi wawe yakuboheye. Kwa hivyo naomba muondoe mawazo ya ile vita maishani mwenu. Ndagomba rero ko mukura mu byiyumviro byanyu ibyakahise, ili mushangilie uwezo wa Mungu wetu, kugira ngo munezereregwe ubushobozi bw'Imana yacu. Alitumia sisi wote, kubera Imana yadukoresheje twebwe twese waliokuwa na nia nzuri, abari bafise intumbero nziza. Akatumia serikali yetu Burundi, akoresha leta nziza yacu y'u Burundi, kwa sababu ni yeye aliyeiweka, kubera yuko ari we yayitoranije. Akawapa kazi ya kufanyia kanisa lake, ayiha igikorwa ikwiye gukorera ishengero ryayo. Nitashukuru serikali ya Burundi maisha yangu yote. Nzokwama nkengurukira leta y'u Burundi buzima bwanje bwose. Ninafurahi sana.
ndanezerewe rero cyane kusema ya kwamba waziri mkuu wetu huyu aliye hapa aliposikia mambo ya huu mkutano, nimefurahishwa sana kuona uongozi wa serikali ambao umeungana tena na uongozi wa kanisa. Nashimye cyane kubona ubuyobozi bw'igihugu bwongeye kumva ibintu kumwe bukaja hamwe n'ishengero. Dakika hii viongozi wetu wa union na mafiridi na viongozi wengine wote tulio pamoja na washiriki wetu pamoja. Muri aka kanya rero abayobozi bacu ba union hamwe n'abayobozi ba za mission n'abizera twese turi hamwe. Kwa heshima zangu zote, mu cyubahiro cyanje cyose, ninaomba kumwalika Mheshimiwa Excellence Waziri Mkuu, ngiye guhikaze nyakubahwa mushikiranganji wa mbere wa leta y'u Burundi aweze kufika hapa mbele kugira ngo ashobore kubyaguruka shike hano imbere. Nitaomba tusimame sisi sote kwa heshima zetu. Nasaba mu byubahiro byanyu mwese ngo muhaguruke mu byaguruke. Tumukaribishe mheshimiwa. Tumuhikaze nyakubahwa. Karibu sana Excellency Waziri Mkuu wetu. Kaze nyakubahwa mushikiranganji wa mbere wa leta y'u Burundi. Ashimwe. Tugire Kristu. Tugire Kristu. Imana yacu abwicubahiro. Kuri uno munsi wa kanyamuneza, shengero ry'Imana, bizera mwese, bakozi b'Imana mwese, tugire Kristu. Tugire Kristu kandi. No munsi w'imboneka rimwe ngaha mu ntara ya Cibitoke. Mwishengero ya Adventiste w'umunsi w'indwi muri iniyo y'u Burundi. Kuno munsi inyuma y'ibihuhusi bitari bike, uno munsi tuvyagiye ngahi Buganda muri stade y'i Buganda, turi kumwe na nyakubahwa arongoye y'Abadventiste b'umunsi w'indwi mu karere ka Afrika yo hagati n'ubuseruko. Nitekane ku gihugu cyacu cy'u Burundi no kwishengero ya Adventiste w'umunsi w'indwi ngaha mu Burundi. Ndabasabe mumfashe dukuze ubwatsi iyo Mana yacu. Uyu munsi n'umunsi munini cyane ku Badventiste b'umunsi w'indwi. N'umunsi benshi bawurimwo batari bazi kuzoshika, turavye ibihuhusi twaciyemwo, turavye amabuye bagaye nk'uko urongoye ishengero mu karere ka Afrika yabisikirije. Turavye ko vyari vyifashe mu 2019, tukaraba uko vyari vyifashe mu 2020 mwishengero ryacu mu bwoko bw'Imana. Nitwari tuzi ko muri bijya bihe ibihe nk'ibi tuzosubira kubibamo. Iyo Mana ihabwa icubahiro, yame yihesha iteka n'iteka. Iterambere ry'ishengero niryo terambere ry'igihugu. Igihugu cubakira kwishengero. Ubu rero mpagaze ngaho imbere yanyu mfise umunezero wo gukenguruka cyane, aho twaguma tubona ishengero ya Adventiste w'umunsi w'indwi mu bihugu byose by'aka karere ritera intambwe rije imbere, ubwabo twebwe tugatera dusubira inyuma nk'ibirenge. Ari naco baza nizo njyane ko ari cyo rimwe na rimwe zavako.
ariko uno munsi mpagaze imbere yanyu n'akanyamuneza kenshi aho nabonye yuko indongozi y'akarere ka Afurika n'ubuseruko yatanguza umushinge wo kubaka kaminuza izokwitirirwa ishengero rya Adventiste w'umunsi w'indwi. Ariko kandi ndanabasaba yuko mwokiba hafi kubera yuko igikorwa gisa na kijya mwari mwarigeze kugitanguza. Murarondera abashobora gufasha igihugu cacu kugira bakora ico gikorwa nyene mwaraye mutanguje. Eka mbere turonke n'ibitaro vya kijambere vyitirirwa ishengero ya Adventiste w'umunsi w'indwi. Ariko mumaze kuva ngaha siko vyagenze. Ndashobora kuvuga ntabesha canke ntihenze ko n'injyane nyinshi zavuye ko ivyo bikorwa bitagiye mu ngiro. Iyo muri leta turiko twumva amamiliyaridi yagiye anyurujwe agahakwa gusambura ubwoko bw'Imana, biratubabaza cane. Iyo turiko turabona ahandi ishengero rya Adventiste uko ryifashe, biratubabaza cane. Nyakubahwa murongozi wa Igiriza Adventiste mu karere, twumvise ko muhagarariye za kaminuza nyinshi, mugabo muri iki gihugu cacu nta na hamwe twumvise muhagarariye. Turabasavye iyo kaminuza muyubake kandi biyambere mu karere muzoce muyihagararira. Niyo vyagenda gutyo ntidukekeranya kwiza injyane zitazosubira kuboneka hagati y'ubwoko bw'Imana. Turabasavye rero uwo mushinge naho mwaraye mutanguje muzogume hafi yawo, kuko naho tubona yuko ibintu biriko bigenda neza, sinobahisha nyakubahwa murongozi wa Igiriza Adventiste y'umunsi w'indwi mu karere ka Afurika yo hagati n'ubuseruko, ibikomera abantu bari cabifise. N'umwana Yezu aho bamubamba naho yazutse yagumanye inkovu. Izo nkovu abebemera ubona bari ngaha imbere yacu barazifise. Hariho abanyokuru ngaha bagiye gusenga nk'uko babakozi b'Imana baturirimbiye, bagiye gusenga basanga abantu bariko barakubitana intebe. Ega nuno munsi bari cafise ubwoba. Niduca tuvuga yuko amahoro yabonetse mu ishengero ngo duce dusya bwose. Turabasavye rero ivyo bikorwa mu bikurikiranire hafi, eka mbere binyaruke. Ico cuka kibi ico catumye ishengero ry'Abadiventiste w'umunsi w'indwi riboneka nabi ngaha mu karere no mu gihugu cacu, ejo nahubwo bizokwihinduremo ko habonetse kaminuza ya mbere mu karere, kandi izoza irengeje izindi kaminuza zose ziri ngaha mu karere. Bizonatere n'isoni bamwe bari banyuruje amafaranga bibaza ko iyo kaminuza itazubakwa. Imana izoce yihesha icubahiro, natwe tukemeza neza muri leta ko tuzobafata mu mugongo kuvyo muzoba mukeneye vyose leta ishobora kubafasha. Iyo migambi rero izotuma abahora birirwa biyumvira uko bajyana naho ubwo baja ku kivi bibagire izo njyane twaciyemo. Hanyuma nyakubahwa murongo y'ishengero mu karere ka Afurika yo hagati n'ubuseruko, murazi neza yuko abemera tubahurira ko natwebwe muri leta nk'abahagarariye leta. Nagira rero mu nkundire, mwavuze ko mwagerageje uko mushoboye gose kugira mushobore kubwira indongozi uko zokwitwara imbere y'ihanga ry'Imana, imbere y'ishengero ry'Imana. Uko kubitwararika gusumba rero nkuko twabiyazi, iniyo y'u Burundi nayo nyene irakeneye yuko hajya hafi yaho muri kugira muze muraronka amakuru ku munota yoba nayiserukiwe,
ico naco muragishira ku muzirikanye. Ejo niyo mwashika hariya twumva inkuru nziza ko ari habemera batatu bagiye gukorera muri division bababe hafi. Ikindi twagira dusabe nukubandanya kandi indongozi mwaduhaye nazo muziba hafi. Muzibe hafi kubera yuko indongozi ije gutwara inyuma y'igihuhusi nk'icyo twaciyemo ntivyoroshe. Abantu bariciyemo imigwi, abantu basize imbere inyungu gusumba ishengero. Ivyo vyose rero bigatuma rero aba n'abandi babona ko izo ndongozi zishobora kuba ziriko hariho umutungo w'ishengero ziriko ziragira nk'uko abandi bakoze. Ivyo rero bisaba kubama hafi, mukama muba himanuro muri hafi yabo. Ivyo rero bikazoca binagenda neza mu gihe mwamufise y'amaso hafi yanyu ababwira ibibera i Burundi ku munsi. Tukanezerezwa nuko nk'uko mwabishikirije isi isigaye arakaburungu. Ikizobera ngaha cyose mufise uri hafi yanyu. Kuko uno munsi Mama Ruguri iyo atabona Pr Mitekaro ntiyari kumenya ivyo ariko ashaka kukubwira. Mugabo kubera ko Mitekaro mwari kumwe yaciye aca kwa Mitekaro. Turonse Mitekaro rero avuye i Burundi yegera muri division aze arakubwira uko bigenda. Ni naho niyo migambi twifuza ko mudukorera ngaha mu gihugu muzoyikora neza kubera yuko muzamufise umuntu ababwira ibitariko biragenda neza. Ivyo rero bizotuma ishengero ritekana risubire kuba ukuri kwamye. Imbere yuko ndangiza nyakuba murongo y'ishengero mu karere twagira iki ciyumviro naco nyene mu kigene murakizirikana muri ivyo bikorwa byose turiko turakora. Turakenguruka ibimaze gukorwa, ariko kandi iyo dukengurutse tuba twongeje nidukekeranya neza yuko ivyahora bikorwa na hadra nk'uko babaririmbyi babivuze byose byongere bitangure. Iyo turiko turavuga ko turi kumwe twese dushoboka, nyakubahwa murongo y'ishengero mu karere ka Afrika yo hagati n'ubuseruko, aha naho bagira dutanga impanuro. Nyakubahwa murongo y'ishengero, ishengero ry'Imana twese turi abana b'Imana, nta bitigira biharugwa mu ishengero ry'Imana. Ivyo navyo rero abazozana ivyo bazagomba gusambura ya ngoro y'Imana. Igihugu cacu caragize ibibazo aho twubakiye ku bitigira ivyaba n'abariya. Uno munsi turiko turavamwo kuko uretse gusambura igihugu nta mwimbu vyatuzaniye. Mbishwe mu ishengero uburongozi bwose buva ku Mana. Ivyo navyo abazobibabwira muzobabwire muti muragenda buke buke kuko ishengero ni iry'Imana, twese turi ubwoko bw'Imana kandi Imana yaturemye twese turi abana bayo, iturema mu ishusho ryayo. Nagomba rero nsaba ishengero, indongozi z'ishengero aho tuvuye murahazi nk'indongozi z'ishengero ko mu byo dukora byose twomenya yuko turi imbere y'abandi mugabo tutaje kuvuga ngo ibi bigenda gutya. Nagire nsaba indongozi rero mu byo mukora byose muze murumviriza abemera ko barafite ivyumviro bishobora kubakira ishengero bikanakinga bimwe byose twaciyemwo. Nabo bahumure muze murabumviriza, nabo nyene bazofasha ibitari bike ko barabizi. Igihe barongora ishengero abo batama icumi canke imperezwa ntivyaribwa ubiriye n'umunwa watufatana. Mugabo twebwe uno munsi kubera ko turi indongozi twamaze kubona kure, duca n'ivyo vy'icumi tubanza kubigira ivyacu aho byigenewe tukabibuka ubwa nyuma. Iyo bitanguye gutyo rero bizana ingorane
uwutangiye kuvuga wese ko bitariko biragenda neza aca ahinduka umwansi. Nagira ndabasabe ndongozi mwese murongoye abandi kurya amategeko avuga y'ishengero aba ariko bigenda. Ndanagusabe nyakubahwa murongoye ishengero mu karere ka Afrika yo hagati n'ubuseruko, hari ikibazo camye cyonona ibintu muri iri shengero rya Adventiste w'umunsi w'indwi, aho usanga indongozi ari iri hejuru, ugasanga ujejwe ibigega n'umuryango wiwe n'umutambukanyi wiwe. Ivyo bintu navyo nyene muzobirabe neza, nivyo bizana injyane bikazana kunyuruza umutungo w'ishengero. Kubemera naho impanuro nagire ntange, tureke kujuragirika, dukurikire ishengero ntidukurikire abari hejuru y'ishengero. Ishengero rya Adventiste w'umunsi w'indwi twebwe twese turi ngaha twavutse rihari, hariho abari baririmwo baramaze gushengera barigiriye, mugabe ishengero riricariho. Ntihagire uzovuga ngo ishengero kubera mbona ritwagwa na Enoke ari watwara iniyo. Enoke n'umuntu, ishengero riguma rishengero. Tumenye gukurikira ishengero ntidukurikira abantu. Twagira kuri ivyo tuzoteka dutekanigwe dutunganigwe, kubera yuko nibizoshika byose tuzobona kwishengera taho ryagiye. Ivyo rero tubizirikane kugira dukinge ivyo twabayemwo byahaswe kudushikana kure. Twirinde abaducamwe imigwi ivuye ku moko, imigwi ivuye ku ntara, abo bantu bose tubegeze kure. Uretse gusambura ishengero ry'Imana nta kintu na kimwe ivyo bintu bishobora kudushikanako. Natwe indongozi kandi twirinde abantu bashaka kudushira mu kwaha. Hariho abantu benshi bifuza yuko ivyumviro vyabo ari byo vyotwara ishengero. Banyakubaha mwese murongo ishengero iniyo y'u Burundi, abo bantu murabegeza kure bakagushira mu kwaha, tuzosubira muri bimwe vy'ejo bundi, ejo dusanga ibintu vyayangaye. Ibintu byose tubikore mu nama n'ingingo ku neza y'abemera bose, ku neza y'igihugu cyacu cy'u Burundi. Twirinde gukora kugira kanaka tubone neza, cyane kugira kanaka abone yuko turiko turamwumvira. Igikorwa murimo n'ic'Imana, mugikore ku neza y'ubwoko bw'Imana. Nkuko mwabishikirije, nibaze neza yuko bene wacu n'abashiki wacu bataye inzira, ko ivyo mwavuze ari ibintu bikomeye. Ejo bazoza bakegera ishengero kugira ribereke inzira bashobora gucamwo, wa muryango bacamwo basohoka babereke uwundi nimbe kazoba ari gatoyi bazinjiranamwo, maze bongere binjire bagaruke mu ishengero. Natwe tukabemera yuko muri leta atakajagari na kamwe tuzokwemera kaba mu ishengero rya Adventiste w'umunsi w'indwi canke ishengero iryo ari ryo ryose. Tuzokora uko dushoboye kose kugira amategeko yame yubahirijwe n'akare. Leta turimwo ni leta mvyeyi, ni leta nkozi, kandi iyo leta mvyeyi yubakiye ku mategeko. Imana mushobora vyose ihezagira igihugu cacu c'u Burundi, inzego zayo, ihezagire inzego zirongoye aka karere ka Afrika yo hagati n'ubuseruko, ihezagire inzego zirongoye iniyo y'u Burundi, itanga umwumvikano hagati y'indongozi zacu kugira abibaza yuko hari ibyo bashobora kuronka biciye mu gikenyi, ibyo byose bihagarare. Imana mushobora byose bahezagire. Murakoze. Tugushimira mana wakoze bikomeye, ko wayoboye umuyobozi wacu muruge endo, umurinda impanuka, umuyobora amahoro. Abarundi tuvuge y'ukuri Imana y'ubushobozi, amahoro n'umutekano biva kuri wowe.
bibarinde bizabageze kugusohoza uzaba byase mu musaruro ugushimisha tugushimira mana wakoze bikomeye ko wayoboye umuyobozi wacu mu rugendo umurinda impanuka umuyobora amahoro abarundi tuvuge yuko uri Imana y'ubushobozi amahoro n'umutekano biva kuri wowe bize bibarinde bizabageze kugusohoza uzaba byase mu musaruro